Hola chicas y chicos de YouTube, vamos a hacer un slime. Pues que el teléfono está grabando. Así, es al revés. Te estabas grabando solo. ¿Estás grabando? Sí, estoy grabando. Muy bien, es un slime. Es pasta, chicos. Y miren, está. Y lo van a tener que meter al microondas por 30 segundos y nos vamos en un minuto. Ya lo metí al micro y miren, lo estoy mezclando. Miren. Y voy. Lo va a meter al micro. Miren. Ahora. Aquí está. Bueno, hola. Hoy vamos a grabarle a ella y a mi primita Sofía. Mírenla, bebé. Puse el slime. Miren, y acabo de llegar una invitada. Y pescar tu celular. Tengo mi libreta de secretos. Bueno, estamos esperando que esté esto. Franco. Uy, ya está esto. Tengo mi libreta. Ay, Franco, debe estar riendo. No ves mis secretos. Mowgli, no me dio el micro. No es cierto, Franco. Parece rollo. Está ardiendo. No, A ver. no. Parece rollo. Y arde los ojos. Ya casi lloro porque arde los ojos. Miren. Tócale, Franco. Acércate un poquito. Agarre. Y está ardiendo. Por miren, le voy a tocar tantito y lo va a meter de nuevo en microondas. Nos vemos. Ahorita volvemos. Ya volvimos. Ahí ya lo está metiendo en microondas. Por si bien aquí está. Le puso 30. Estamos poniendo el slime. Slime. Te voy a pegar. Ay, mami, ¿qué tiene?